Wun nya yök woŋde, ë ka nhiɛɛr, woŋ aye cath nɔŋ guɔ rim, ku acie raan ye guɔ nɔŋ rim, raan acie thiaak. Pali, kën Koc jakï pär, miäk ë kuɔ, bï rɔt aa thiaak. Ye wut yen ë Maria wɔ dhil nööm, aa bï thel, aa kɛc thiëëk keek. Wɔ cual dïït ë luth piny, an, acïk jɔ dhëŋ kaŋ ë dhiöp piny tɔŋ muɔr dɛɛr. Ɣok aa kɛ̈ɛ̈c ke lönh yɔm lɔ wuɔ̈u, dutdɛn ajök ma muɔɔr malieth thɛɛi. Ajuɔŋdiɛn guac thɔn ë jötic. Wɔ cual dïït ë luth piny, an, acïk jɔ dhëŋ kaŋ ë dhiöp piny tɔŋ muɔr dɛɛr. Ɣok aa kɛ̈ɛ̈c ke lönh yɔm lɔ wuɔ̈u, dutdɛn ajök ma muɔɔr malieth thɛɛi. Juɔŋdiɛn guac thɔn ë jötic. Dhiën ba lɛ̈k kɔc ë tak wuɔ̈t tec. Duɔ̈k paan an, ku lony kënë jɔ̈ɔ̈k yï ke cɛn adhɛ̈ŋdït. Dhiën ba lɛ̈k kɔc ë tak wuɔ̈t tec. Duɔ̈k paan an, ku lony kënë jɔ̈ɔ̈k yï ke cɛn adhɛ̈ŋdït. Pëdït ariɔp loth jötic. Ɛn Nyar Mariar cï bɛ̈n ëköölë, dak Kuɔl Majak, wa cath ke lar Gäräŋ, lar Atɛ̈c Buk, jak Corona Bol Manyau, thalamdu waipa, aliapan puɔth arëët. Atuŋ car ja thiäŋ wänydït ë kuŋ döŋ ku ja dööt. Cï rɔt cie wuɔ̈c kën yen ke jɔk, acän yen nyic thok, yen ke meth tɔŋ ɛn, cï kën wä ke ram akuc. Atuŋ car ja thiäŋ wänydït ë kuŋ döŋ ku ja dööt. Cï rɔt cie wuɔ̈c kën yen ke jɔk, acän yen nyic thok. Yen ke meth tɔŋ ɛn cï kën wä ke ram akuëndït ë dhuɔr. Anyama ya ya cɔl nyan akun tuŋ, bäär ke kën dhuɔr, an cï jɔt tuɔm. Dul wa yen apuɔth arëët cï nyan awunden, jɔk buŋ aliap, nya tuɔɔr ma nya yul wa, kɛn wun atïŋ ke thiɛɛc de thɛɛr, wun cïn ë wa kɛɛk bï rɔt. Wun diɛɛr wa ë wun cï thiëëc ë wun Palek, yï wok rëër thïn, ya tuŋ thok ke thiɔ̈ŋ cï kën buŋ aa jal, ku ciɛɛk akɔm arial. Akun cï röt löŋ piaar ë buɔ̱ŋ maŋäär, yɛn jɔt amaköör ku bal abuk, an ë dhuk abuyuk, arial ë doc ë nyuɔ̈th alëŋ nhïïm acie ya. Buɔ̱ŋ kuɔɔk ke muɔr kuɔɔr ku löŋ aluel, löŋ ŋic majak. Thok nɔm dɛn yuk jɔt ke rin magar, ku buɔɔr ë mayɔɔk. Wëŋ diäär wäär aköl ba kuur kë dït makual, kɔc thon dït ë marac. Yen ke bɛ̈ny ë Junub cï piɔ̈ɔ̈r yen agut ca yen Nhialic ë Junub, yen ke kur jɔt bei. Nyac nɔm aba col kë an mɛn wun yic athiɛl yɔ̈ɔ̈k. Tɔŋ dït col aluɛɛl dït ë maluel, acie rɔ wak wuɔɔr. Wundɛn apuɔth arëët, yök ma yam aɣɔc thɔn abiaar. Ka yen tuaŋ kɛm ke wuɔɔr, kɛm ku ya dhil wek wa cieŋ puluk. Cam akër gai ka dhal dɔm ke nyɔk. Jël lëŋ ma gɔ̈ɔ̈r wärɛn acï dɔm ma riɛn geu. Abiaar ɣɔn maŋaar, ku gai dït ma nyar. Lɛ̈k wek ye ŋa ye piath ke cïn yɛn wun. Ku kuɛth diɛɛr ya thiëëc ë mën yï jöŋ riaak wa. An athiɔ̈k piath ca nɔŋ yï ŋeer. Madut amuk röt lɛ̈k ku cuɛt ke. Aye wut bɛ̈ɛ̈k Mariar ë, Makuën ɣöŋ diɛɛr. Macar ɣöŋ adɛɛr wa. Makuën puɔth ajar wa wun a ɣɔc thok. Jël nɔm cï mɔny cï nyalɛ̈k yic ke jël nyin ë dhïc. Ke kuru ku guɔ̈p piny muɔr wa. An wɛ̈ɛ̈r piny dɔm bär ku ye muɔr guɔ̈t. Ku jɔ nya gam ku ye nya ya ja guk ama bï gɔk. Mariar acï bɛ̈n ka bï thïn wa kɔ̈k. Nhial kuan ya nyin jë a ɣɔc thɔn. Ku lon lɔ baba bɛ̈ɛ̈r ke lon ma wën. Kööl ë ruɔi nhial, jɔŋ yɔŋ akër kual ye rɛɛc dut. Jɔl lon la dol adal piny ë diɛpic. Ku ŋɛk nɔm tim cie gal ma kër ma nyiël. Gabana ku ma caar awany ma yɔm. Ja wun ye kër bï ya kë puɔth. Ajol ma ca kök, awai adhɛŋ kë man. Awai ca ka kuur adɔk kë yɛn. Ku ma dol ma luk, ma kuur ma ruɔm. Raya piɛŋ rin bï ya kɔɔr ke mar guɔɔr. Cian wën nhial, ku ya nɔm pandït arëët jɔŋ ë puluk. Wundɛn adït ŋuɔm, tuŋ ke wun mac nu, ya ɣɔc thɔn aluɔŋ mɔr wa. Ye raan kɔ̈r kuën bï nhiaar ke bɔ̈ wundɛn, Corona mayɔɔk. Riar wun cï pïïr kuur, ka ɣɔc thɔn, acieŋ dun abɔ̈. Man ma kër bï rɛ̈ɛ̈r ya wa, adiäär ke wun raan dɔm dït. Kuën wun ayan kɔ̈k ma jɔt riŋ lɛc, man abun a ɣɔc loth. Wundɛn apuɔth, cïn ɣöt dït cök, ke muɔr dhuɔɔr Mariar, man adol bä. Anyidi. Atuŋ car ca thiäŋ wany dït ë kum döŋ ku ca döt. Atuŋ car ca thiäŋ wany dït ë kum döŋ ku ca döt. Yen wek kɔc bï la daai, wek cuk amuɔ̈th. Yen wun tɔ̈ wɔ thïn, ë wun ye cɔl Parɛu. Wɔ kɔc ë nyuc yen ë wɔ yiic rou. Ë Juɔ̈r Koc ku Palei. Yen ke nyuc yen ë. Ke nyuc kek yen ë. Ë thiik ke loikï. Nyan Gäräŋ Manyaŋ ë looi thiik. Man yen tiŋdiɛ̈ nyuɔ̈ɔ̈c war aköl, ku thök war thaa 3. Thök cïn thök, tiŋdiɛ̈ thök ë woŋ 80. Ku yen thiik aŋot ke cath, thiik akën thök. Ala dhuk baai, ke tiŋdiɛ̈ abï lɔ 100. A raan jam ënë, a raan ye cɔl Bol Atɔŋ Acuɔɔth, Acunh Deŋ. Ku raan ë kërë ënë, ë raan ye cɔl Deŋ Diiŋ, Diiŋ Lukuany Deŋ, yen ke kërë ënë, ë nɔŋ piöl. Na wɔ ye kɔc cɔl kɔc Diiŋ, yen tiŋdiɛ̈ anɔŋ ë biööi ke diäk, ku jël athɔn, yen ke tiŋdiɛ̈ kek ënë. Kë ba jal lɛ̈k wek kɔc daai piny nɔm ëbɛ̈n, gɔl raan tɔ̈ Madina, ku jɔl aa raan tɔ̈ Wur. Ya lueel yï raan tɔ̈ Madina, ë raan ye cɔl Deŋ Diiŋ wäär ë tɔ̈ Madina, wäär ɛn ë tɔ̈ Wutic, go dolar go puɔ̈l, ku ye ɣɔ̈k ye ɣɔɔc, yen ka cïn thiik ë thök 80. Ku woŋ aliu thïn, wëëth aliu thïn, wek kɔc daai ëbɛ̈n, ya, we ya yɔ̈ɔ̈k alë, woŋ atɔ̈ tëde. Wäär cän jam ayɔmdiɛ̈ atɔ̈ Wur, ku thɔndiɛ̈ atɔ̈ Wur go awɛ̈n nya, nya atɔ̈ ɣöör. Ku raan ë jam lë wɔ bï lɔ laŋ thar, yen ayen nyan, ayen nya dɔm bei, ku jɔ kɔc lɔ laŋ thar. Man ë wek kɔc daai, anɔŋ raan ɣɔ̈k ke, ku lueel wunde, ke nya cï döm bei. Man ë we ya yɔ̈ɔ̈k atɔ̈ Madina, yïn ye woŋ ɣɔɔc cï tiŋdu bï dɔm bei. Ku pɛ̈l laŋ thar, laŋ thar ayen nyïïr jɔ̈ɔ̈r, ku acïn këpiɛth acï yök. Koc ëman amit piɔ̈u arëët adiɛɛr bul, yen ke ye wɔ nyuc wulë. Ku aye laŋ thar wɔ cï nyuuc, ku tik acï wan ɣöör, man ë we ca yɔ̈ɔ̈k. Ɣɛn ke an guɔ thuc alë an bï ɣɔ̈k arëët. Ɣɔ̈k cï aa cuai, acie nɔl, ku acak ke thany cäär, ayak ca tɔ̈ rök calic. Ayö wun nya yö woŋde, ë ka nhiɛɛr, woŋ aye cat nɔŋ guɔ rim, ku acie raan ye guɔ nɔŋ rim, raan acie thia. Ee woŋ ka ye thiaak. A raan jam ënë, aye cɔl Amoc Dolar. Kek aa rin ciek akë. Ɣɛn aye cɔl Acie Tɛc Guala. Ɣɛn aye cɔl Awär Palei. Kë Wär Palei ënë, ee Nhialic ka Wär Palei. Ku aye piny ënë kë Palei awär raan ëbɛ̈n. Ye galam wɛ̈ɛ̈r raan, ye woŋ wɛ̈ɛ̈r raan, ye löŋ wɛ̈ɛ̈r raan. Kënë yen ka yen aa jäl cɔl Awär Palei. Ca Nhialic yen ke wɔ jäl kuum. Ɣɛn acï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, kɔc kuɔn tɔ̈ ënë abï bɛ jam. Ku yïn raan ëbɛ̈n nɔŋ dolɛɛr, yïn ca ye ŋïn cï këde, ku anɔŋ dhïn ɣɔ̈k, yïn ke mäthdiɛ̈. An cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n. Ee yen wek kɔc pan Bor, wek cak muɔ̈th. Ɣɛn ë raan jam ënë, ɣɛn ke raan ë ker thiik, ɣɔn Acie Tɛc Guala. Ë raan cɔl Thuaŋ Mɛn Jɔk. Ku nyan kɛ̈r ɣɛn thiik ënë, nyan Gäräŋ Manyaŋ Jɔk, Majɔŋ Geer. Nyan Gäräŋ Manyaŋ, ee Yuɔl Gäräŋ Manyaŋ cï tääu thukulic, go lɔ thök, go Palei go nhiaar. Ɣɛn koc, raan ŋeeny ɣɛn ë Palei, ca yök ëkööl, thiik ë bä war aköl, ku ë thök adɛndiɛn ɣɔ̈k, abï agul kamindiɛn ë gäär ë gɔl rɔ̈k, bï lɛ thok week alë. Thiëŋdiɛ̈ ëmënë, adɛ̈ŋ mia, ku ë thiëŋ röt thii, Gäräŋ Manyaŋ atɔ̈ baai. Ɣɛn ee jam ëlë wek kɔc Bor, jɔl Palei päär wet kën koc, yïn raan col jɔt riɔ̈ɔ̈c, Palei kën koc, ke ka röt miɔɔc. Wun cän bɛ̈n thïn ë cɔl Parɛ̈ɛ̈u, ë Gɔ̈k, ë Gulo, aye raan cie ɣɔ̈k ë cɔɔk nhiar, ka lueel thiëŋdiɛ̈ aba looi Madiŋ, Madiŋ ee kërë Palei kën koc. Ku na ye raan nhiar ɣɔ̈k, kï yïn bɔ̈ të yen ë mac thïn woŋ, të cɔl Parɛ̈ɛ̈u, ë piny woŋ, acan woŋ aca yök thïn. Miöör ca ke yɔ̈ɔ̈k kë yen, a miöör ke ŋuan, ë ɣɔ̈k ciëën ke nhiäk ke yiic. Ɣɛn ë Thuaŋ Mɛn Jɔk, ë kɔc Ayol Ariik, ke aker ë ke cɔl woŋ, ɣɛn cɔl Thuaŋ Tɔŋ Kuɔi, tɔŋdɛn ë koc ë woŋ, yen ka aker. Na cï jam thök, ke jam thiik ke jiɛɛm wɔɔkë, ke miöör ciëën ke ku ɣɛn, we bï thokdiɛ̈ bä piŋ. Ë thokdiɛ̈ an woŋ ë lueel ke këdiɛ̈, ee yen kë cän ë yööm ɛn kɔl ɛn bä war aköl, ku thiik adɛ̈ŋ mia ëmënë të koor adet aba piŋ alë. Ku akën thök, Gäräŋ Manyaŋ atiët ɛn baai. Ɛn jam wɔ kɔc Biɛl Ayol, yen ke këdɛn cï Nhialic ca wɔ ke cɔl woŋ. Man cï wɔ ke yöök, wɔ leec wun Palei, wun kɔc Ayuɛl, acuk leec arëët. Ë Palei, kën koc jäk ë pär, miɔ̈k ke kuɔ, bï rɔt aa thiaak. Man yïn löŋ Diŋ, a Palei ake lɛɛc kek abära, yï luɔi wudë. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ kɔc Nhialic, ke wɔ kɔc tɔ̈ Bor ënë. Ke buk ya lueel ë dɔ̈ɔ̈r, buk ya cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Kë buk ya looi, ë bï nya thiaak cï man ë nyan ë Gäräŋ Manyaŋ, yen cï wut piöl cï thiaak. Wɔ ke bɔ̈ war aköl ku thiik ë thök ëmën, kënë yen ka kɔɔr luɔi. Yen kë luelku wek kɔc piny nɔm aya lɛɛc, acï min lɔ thukulic, ka kɔɔr bï kë cït kë cï looi wun kɔc Ayuɛl bï looi. Yak ɣɔɔc mïth akɛckuɔ, wek kɔc cï piɛi nɔŋ wëuke, yak ɣɔɔc, wëu aye ke kuc, ɣɔɔk aye ke nyiic, ke ɣɔɔk ke man abï ke tuɔɔc, abä ke la ŋïn. Kënë yen ka yuku kɔɔr. Yen ke wɔ ye kɔc ka bï geu. Ee kë cït kënë, yen ka yuku nhiaar, ka yuku Ayol Ariik, yen ka yuku nhiaar. Ɣɛn ë cɔl Philip Lënh Mayɔm. Ku ɣɛn ë cɔl Philip Lënh Diŋ, kek aa ka nyic keek. Ɣɛn cath wën mïth kɔc Biɛl, atɔ̈ ënë, kek aa ker thiik, kenë mïth ë kɔc Ayuɛl, ku yïk kɔc Diŋ. Man, këda ë dɔ̈ɔ̈r, yen ka luelku, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ɣɔ̈k cuk ke yök, cï ke liëm, kek ayuk ke lɛ̈k week, wek kɔc tɔ̈ piny nɔm, ba ya luui cie kënë. Ee luɔi ke nyoothë, yen ka yen ka ke bɛ̈i. Ee luɔi bï kɔc aa luui lɔ kedhie. Ee we cak leec wek kɔc bï lɔ piŋ, ku wɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ee këpiɛth ke nyuthku week. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen ë kɔc daai we cak muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn ke Dokër Gär thiëëk lɔ̈ŋ nya, ɣɛn raan kɔc Biɛl. Ka ba ke jäl nyuɔ̈th wek aa ɣɔ̈k cuk ke yök. Can kë ye wun nya lueel, yen ka ye la gam, na ke lueel wun ɣɔ̈k, ke lueel ke le dhiit. Man bän jɔl ke du gɛ̈r nya ëköölë. Muk ke cï maath du gɛ̈r ku ba jäl lɔ. Aman, ke yen ba lɛ̈k wek ayï ɣɔ̈k. Aba ke jäl nyic ke ɣɔ̈k yith, can alueel raan nya keek. Thiëk aya tem kɔ̈u, lɔŋ bï wun nya looi ë döŋ ë tɔ̈ baai bul ayï. Ɣɔ̈k cu yöön wun nya ɣɔ̈k ke lɔi, wun nya ɣɔ̈k ke 11. Yuan Aguɔ̈t nɔ̈k ke rou. Wundït ɣɔ̈k lɔi në mänh nya, nɔ̈k ke dhetem, ku ka nɔŋ ë ya dɔŋ, ɣɔ̈k ken ke dhetem. Yen ke jam wun nya nɔŋ thɔnde. Wën geer, nɔ̈k ke dhic, ku nɔŋ ë ya dɔŋ. Wën tiŋë, nɔ̈k ke dhic, ku nɔŋ ë ya dɔŋ de ya. Ke wa dɔŋ piŋ në ke diäk ku thɔn ŋuan. Palɛndït, nɔ̈k ke dhic, cinde cï yöök. Agur loi, nɔ̈k ke rou. Man nyɛny ye dhiɔp, anɔ̈k ke ŋuan, ku dhiëëu kɔ̈k atɔ̈ anɔ̈k ken. Nɛ̈ɛ̈r, aye dɛ̈ɛ̈r, anɔ̈k ken ke 10, ke ye nɛ̈ɛ̈r acï ke yöök. Acie thiëk ëbën bï jäl ba kuen wek kɔc daai, lɔŋ kuat tɔ̈ cuk looi. Ɣɔ̈k cuk ke yök kedhie wut yen ë ma rëër wädhi nöömë, aa ke thiër bɛ̈r, ka kɛc thiëk keek. Ku thiëk acath wala baai. Kë buk la dhiɛɛt ë thiër ë liu, abuk la thiäŋ ë thok abuk jäl a yök baai. Ku ka ba jäl bɛ piŋ. Ee yen yïn paan Bor, ku yïn piny nɔm, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn raan jam, ɛn cɔl Majaŋ Lukuany Diiŋ. Majaŋ Lukuany Diiŋ. Kööl raan kut wɔ nïïm. Ke pɛɛi nïn 21, pɛɛi bɛ̈r, 2026. Kë piɛth ë kööl en anɔŋ wun. Ë raan cɔl Diiŋ Lukuany, ë thiëŋ wënde kënë. Ë raan cɔl Jɔk Manyaŋ Jɔk, Gɛrɛŋ Manyaŋ Jɔk, ë thiëŋ nyande kënë. Këde ë piath, yïn baai ku bï nyiɛc wun. Amïthken nyiɛc mu, amïthken aröt thiak ëköölë, ë löŋ yïn ë lueel bï ya kuany cök. Aluɛl alë, ë woŋ töŋë, Diiŋ Lukuany cuk gam ëköölë, anhiɛm wɔɔk, akaar yï raan, acie raan cï kök, cï lɔ Amerika, acïn ye kuɛth. Acie raan cï lɔ abɛc, acïn ye kuɛth. Diiŋ Lukuany, en ke thorida, wɔ kɔ̈k ke pan Pale. Na ŋïn ke kök ke bɛ̈n aliau, ë kök man ë ke rɛ̈ɛ̈r en ë kök. Ŋic jël akökde. Acie lɔ, acie kök, 91 akë cï man ë tɔ Bor. Ë jël kök man kööl bï ɣɔ̈k bï nyuɔɔth, aŋïn ë kök ka lɔ ɣɔ̈k thiaak. Aya lueel, akɔɔr ba ya nyic ë paan Bor yï raan, ayen ë pïïr abï thiëŋ mɛnhdu abï diëk, ë bï mɛnhdu nyiɛc muc Diiŋ Lukuany, ku cï Gɛrɛŋ ë Manyaŋ, bï mɛnhdu nyiɛc muc ya, ke kë piɛth cït kënë abɔ̈. Ëmɛn ë we ca kek leec, we yï Gɛrɛŋ ë Manyaŋ, wën Diiŋ Lukuany mïthkuɔn cï ke nyiɛc muc. Ë wɔɔk mankë, wɔk aa gum roor enë. Wën ke laika. Ee ba lɔ̈ŋ wɔ buk guɔ pial, bï kë cï ya looi. An, ke Makuac awɔc rëët. An, raan ë Paleek. We cak leec wedhie wek kɔc. We panëda, we wunda, we cak leec. Mɛnh nyan ë Kuɔi acie moony. Abär wakɔ̈u ku thiëc mɛnh nyan ë Kuɔi. Raan ë cɔl ŋɛ, ka cï moony. Aye daai yïr. Aye ni panëda, yïn bï lɔ̈ŋ. Ku wën nyan Paleek cï lɔ thïn, ku thiëc ee ka cï moony, acï wën nyan Kuɔi. An, ka ya ɣɔc rëët. An, ke Makuac abï ruuc. Kööl thiik, en ka thiik aye keek lueel. Piny ë wɛɛr, piny acï riääk, acï riɔ̈ɔ̈k. Ku kë kɔɔr bï ŋa looi de tɔ̈ en thïn. Ee ke cɔl luɔidu, na le ba guɛ̈ɛ̈r ë nyääŋ, ke londu ye kuandu yen cäät. Ɛn, an cï thök ë jamia, ku jamia dië, ee jamia Jiëŋ, Adɔŋ, ee thël ɛn woŋ thɔn, ku le cɔl ke Jäŋ, yen ke thël ɛn thɔn, ku thɔn ee thɔn dië, Thɔn Mamɔ̈ɔ̈th ye. Ke yen apiath ëlë. Ee bï raan ɣɔɔc ëköölë. Ë man thiɔ̈ɔ̈ŋ, an, ë nɔŋ londiɛ̈n luɔ̈i wek wäär Bor. An, ee bɛ̈ny ca ba many ëdï. Ee wäär ca jäl kï raan ciɛɛn ba ŋën. Ɛn an cï bɛ̈n wutic, man an bɛ̈ny ee wunë. Ee wun ee cɔl Parɛ̈ɛ̈u, an ke bɛ̈ny thïn. Ee wun kɔc ke cɔl kɔc ke Diŋ Lukuac. Nɔŋ kɔc ke cɔl Palek. Nɔŋ kɔc Ayuel Bɔrɔŋ. Na ye rinkiɛ̈, kan ee cɔl Jɔŋ Ayuel Diŋ cïn kuut Diŋ. Diŋ Lukuac, Lukuany Ayuel, Ayuel Bɔrɔŋ. Yïn raan paan Bor ë piöl piŋ cïn ajutden dɛ̈ bï ke thïn ë. Thiau yic, të cä rinkiɛ̈ luɛɛl thïn, ke ka rin kakë. An jam alë, ë diäärkë, aye kööl cï thiik bɛ̈n, ke ka tim yen thɔ̈ɔ̈ny wunë ë biɔc. Man ë diäär kedhie, aake bɔ̈ wur ënë bï, aake bɔ̈ adɔŋ. Man yïn raan ëbɛ̈n, ku ca wɔ ka taŋ, kën yï bï ku kɔn kueer ku jäl bɛ̈n. Kë ye gam, ë piath ba la dhuɔ̈k. Man ë kënë, yen ka luɛɛl, raan, yen ke Diŋ Lukuac, ë Diŋ Lukuac, yen ke wun Deŋ Diŋ, ku wulëndiɛ̈. Ee cɔl Agut Akɔ̈i, ku ee cɔl Awulo Kudhu, ku ee cɔl Akɔ̈l Agɔɔk, ku ee cɔl Ŋuëë Köl. Kek aa ke, në ɛn rɔtdiɛ̈n, kan ee cɔl Aɣɔc Riar, kuan ee cɔl Guën Aŋu, kuan ee cɔl Dobol Thön. An cie päu thɔn ë wun aye thɔn tɔ̈ ruɔ̈ɔ̈n ku ruɔ̈ɔ̈n ku ɛn an thɔn aya. Anyuɔr aya na ŋɛɛr piɔ̈ndiɛ̈ kë ba thɔ̈n week, an cie dhëŋ mɔ̈ tök. Ɛn an cie thiik tëdän thiik kony ariik, thɔn ku bɔny. Ku ka nɔŋ kë ye looi paan Diŋ Lukuac, thɔn ku bɔny. Na ye man köölë, ku cï kony ariik cä bɛ gam cï ka wäär. Ka lec kuc. Yen ke të yen ɣɔ̈k cä la thïn kan ye Diŋ Lukuac. Man thiëëkë, ë piööc ciëënkë. Akën ke kuöc lony, acak nyiɛɛi lony, aŋic të leer ke thïn, ala kony ariik ku yan piɛth thïn. Ala nyïïr ke ke tem kuɔc, ku nyïïr ke rou aa nyïïr ke Galɛɛr, ku ka ya ke diëër, ku bï ku rëërkë. Në ye man thiɔ̈k cïn akon nya bɛ bɛ̈n tɔŋ ɛn, ke we bä piɛth. Ke yïn gal abiöör, gal an cï nya gɔ̈ɔ̈r ë wok. Abiöör cï ke diäk ku thɔn diäk. Ke ka cä yök galam ëkööl. An cï ke ye cɔl Yär Mabiöör Nuɛɛr aca thiaak ke nɔŋ galam. Ku yök kony ariik. Ë man thiɔ̈k ë, we ya ke muɔ̈ɔ̈th ë cin ke rou. Ɛn, an ye cɔl Amuɔ̈ɔ̈r Agɔɔr. An raan, an Diŋ raan ye cɔl Majöŋ Diŋ Deŋ, ku aye cɔl Dhuɔɔr Juëc, ku aye cɔl Bëët, ku aye cɔl Akual Aŋul. Ɛn, an cie mac miɔɔr tök. Adɔŋ ë gäk arëët akënë aca thiɛɛr wuɔ̈t ku jël akë tök gɔl ënë. Aca yic ca bɛ lueel aye ŋïn. Na ye man thiɔ̈kë, ke kë jäl lueel kë. Yïn kɔc ku nɔŋ të thiinda tɔŋ yïn ka bï rɔt la boot baai. Yïn cä guɔ ŋïn yadä. Man ë muɔ̈ɔ̈thdiɛ̈, ba we muɔ̈ɔ̈th yɛn ke tɔ̈ ɛn thïn. We ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Burjök, acïn kë buk lueel piny akɔ̈l ë cuɔl. An tiŋ raan cɔl Agut Makɔl Majöŋ ke lɛn Deŋ Diŋ wurööt ye ke kum. An cɔl Dabor Abiɛn Malual Gäräŋ, an nyan Juɔ̈r Koc. An tiŋ thɔn.